I awor, partisipá ku nos na e orashon di e Hoguera Santu di e Diferensia, den preparashon pa bai Tèmpel di Salomon na Brasil. Un réplika di e konstrukshon mas importante deskribí den Beibel. Un proyekto sin presedente. Un espasio sagrado pa tur esnan ku ta buska kontakto direkto ku e Kreador. Esaki ta e Tèmpel di Salomon. Mester a hasi un estudio profundo pa mantené e identidat di e proyekto di e époka. A pensa riba kada detaye pa e hendenan por rebibá e tempunan di Beibel. Ora drenta e porta grandioso aki, henter e ambiente interno ta mustra e santidat na e Dios bibu. La experiencia ha sido extraordinaria, ha sido desde el momento en que entré al, al Templo de Salomón, es una belleza muy, muy eh, que sobrepasa las expectativas. Desde el momento en que entras eh, es una paz increíble, es un lugar que fue creado especialmente para poder tener ese, ese, esa intimidad con Dios, eh, exhala el Espíritu Santo. Entonces, la verdad es, ha sido una experiencia para mí inolvidable, nunca se me va a olvidar. Tur kos aki tin proporshonnan gigantesko. E tamaño di e pas no ta diferente, ku ta notabel ora bo drenta e santuario aki. Fue una experiencia maravillosa, fue una transformación total y, y se siente inmediatamente el Espíritu, el Espíritu de Dios y no sé, no te lo podré explicar. Es algo inexplicable que solamente viniendo a vivirlo se puede dar uno cuenta de la transformación. Pero es algo, algo totalmente muy, muy bonito. Bo por a bishitá hopi lugá bunita i grandioso na mundu, pero nada ta kompará ku loke ta sosodé ora bo drenta e lugá santu aki. E úniko obra di mundu kaminda e arkitèkt ta Dios. Den desèmber e hogera santu di e diferensia na e Tèmpel di Salomon. Felis anochi pueblo di Dios, felis anochi hustunan, esnan ku ta kere i esnan ku ta huntu ku nos den e kampaña di Israel na e tèmpel di Salomon, e kampaña di e diferensia. Ban wak loke e Palabra di Dios ta mustra nos, e buki di Hebreonan, kapítulo dies, versíkulo 35, ta bisa asina, P'esei, no tira boso konfiansa afó, kual tin un gran rekompensa. Pasobra boso tin mester di perseveransia, pa ora boso a hasi e boluntat di Dios, boso risibí loke a wòrdu primintí. E Palabra di Dios ta bisa kla pa nos no tira afó nos konfiansa, pasobra loke nos ta pidi Dios, Dios ta bai duna nos e rekompensa, prinsipalmente si loke nos ta pidi ta su boluntat. Loke nos ta pidi p'e ta su boluntat, i loke Dios ta pidi na nos, si nos tin e kurashi, e fe, di hasi loke ta e boluntat di Dios, aki nan ta bisa, Nos tin, boso risibí loke a wòrdu primintí. Loke Dios el a primintí, el a primintí e diferensia. Si nos ta hasi e boluntat di Dios, si nos ta pone riba e altar nos bida komo e sakrifisio ku Dios ta pidi nos, nos por risibí loke el a primintí nos. I el a primintí e diferensia, Soná. E diferensia total, e diferensia den e bida personal. E diferensia den e kas, den e famia, den e matrimonio, na e salú, na e bida finansiero, na e bida kompleto. Pa ora bo ta na bo kas, na riba kaya, na trabou, tur hende ku ta wak bo ta bai wak Dios den bo bida. Un Dios ku ta hasi tur kos diferente. I nos a mustra, promé ku nos ta bai realisá e orashon, nos a mustra den kada orashon, no e bora di anochi, testimonionan ku loke ta pará skirbí aki di bèrdat ta bèrdat. Di bèrdat loke ta pará skirbí ta korekto. Dios ta kumplí loke el a primintí. Ora un persona shona ku konfiansa, ku konfiansa den Dios su Palabra, ta subi riba e altar ku e bida, dispuesto totalmente di entregá tur loke nan tin, tur loke nan ta, pero di un manera berdadero, di un manera sinsero, anto tin un kontesta. Nos ta bai wak e testimonio di e manera aki. El a konfia na Dios, ainda ku e tabata tin un bida desordená. Pero el a pone riba e altar no solamente un sakrifisio den un envelòp, el a pone e bida, i Dios a hasi di su bida un bida diferente. Bueno, mi vida era una desgracia. En realidad yo vengo del mundo de la delincuencia. Empecé a participar en los vicios, pues a los 12 años empecé a vender droga y ahí me empecé a sumergir en eso, en ese mundo, pues. Este, tuve también, sufría de insomnio, era buscado por la justicia, este, tuve muchos problemas familiares también a raíz de todo eso. Y mi vida, bueno, era totalmente un fracaso, una, una vida desgraciada, no, no, no conseguía paz, no tenía paz, eh, no tenía felicidad. Estuve eh, incluido en toda clase de vicios, droga, aguardiente, crack, perico, marihuana, bazuco, eh, licor, toda clase de licor, vicio de caballo. Yo era contra, totalmente era un adicto a toda la, todo lo que era vicio, yo era adicto. Yo no sabía qué, qué era andar sin un alma, siempre. Y andaba desesperado, pues esperando que me mataran. Yo veía que, o sea, yo quería cambiar, pero no, no veía un cambio en mi vida, no, no veía nada. Entonces, llegó un momento que hasta mis propias amistades me querían quitar la vida. Yo me encontraba desesperado, pues, angustiado, porque primero que todo buscado por la justicia. Y supuestamente los amigos que yo tenía estaban en contra de, de mí, pues. A raíz de todo esto, mis familiares empezaron, como quien dice, a alejarse de mí. Y bueno, me sentía también, me sentía deprimido por la siguiente razón de que nunca tuve, nunca fui feliz ni siquiera con pareja ni nada. Bueno, había una señora que es como mi mamá, yo la considero ella mi madre. Este, y ella siempre que yo subía al barrio, ella, porque era vecina mía, y ella siempre me decía, Álvaro, tú vas a cambiar. Yo estoy orando por ti y tú vas a cambiar. Y cuando vine a ver, ella me llevó para la iglesia. El primer día recibí padre. El primer día, el, milagro más fuerte de mi vida fue quitarme el insomnio. Porque yo sufría de insomnio, no podía dormir. Empecé a, buscar más de Dios, pues a, a luchar, a perseverar, a hacer las cosas como verdaderamente Dios, Dios manda. Empecé a trabajar. Ahí cuando empecé a trabajar me animé más. Después monté un negocito de ropa, poco a poco. Cuando vine a ver, este, bueno, ya había salido de todo, tenía paz, estaba tranquilo, mi familia me respetaba, me quería mucho, eh, no tenía vicio. Me empezaron a hablar de la, de la campaña de Israel. Ahí yo dije, bueno, Dios mío, esta es una oportunidad para mí porque en realidad yo necesitaba tener un negocio propio. Yo trabajaba por mi cuenta, mas no tenía un negocio propio. Sacrifiqué y, bueno, di todo, pues, di todo que, que hasta lo que no era para yo dar, yo lo di. Ahí yo sacrifiqué y empecé. Cuando vine a ver tenía el negocio de zapatos. Sacrifiqué otra campaña. En estos días abrí otro negocio, la última campaña de Israel. Dios me bendijo con mi esposa, me, me dio una mujer de Dios. Ahí luchando en la iglesia. Lo más importante es paz, pero con el Espíritu Santo. El Espíritu Santo fue el que verdaderamente cambió toda mi vida. Toda mi vida me la cambió fue. Yo estaba en, en la reunión del domingo en la mañana, pero había una reunión el domingo a las 6 de la tarde especial que era para los que querían recibir el Espíritu Santo a las 6 de la tarde del día domingo. Ahí yo participé en la mañana, porque yo el domingo era entregado para Dios, pues. Todo el día domingo. Entonces yo me quedé a las 6 y participé. Y, oye, eso fue un derramamiento fuerte, me sentí muy bien. O sea, sentí una paz que no, es inexplicable. Pues. En realidad es inexplicable todavía. Yo nunca sentí amor. Yo no tuve amor ni por mi propia madre. ¿Qué, qué quedará para los demás? Después yo sentí amor. Yo fui y le pedí perdón a mi mamá. Cuando yo que yo me la arrodillé, le dije, si yo te he hecho mal, que yo sé que siempre te hice mal, perdóname. Y mi mamá me abrazó y me dijo, levántate, hijo. Y concha, eso fue lo más bello que pudo haber. Después el Espíritu Santo fue el perdón de mi mamá y de mis hermanos. Hoy tengo una vida completa, bendecida y no me falta nada, gracias a Dios. Mundu ta separá den diferente klasenan, kustumbernan i géneronan. Pero e realidat ta ku riba mundu tin solamente dos grupo, esnan ku ta sirbi Dios i esnan ku no ta sirbié. Dios semper ker a biba ku ser humano. Na kuminsamentu di kreashon e tabata kana ku Adam i Eva den e hòfi den airu fresku di dia. Pero nan a laga di sirbi e Altísimo pa sirbi nan mes. I di ei a nase tur e kaos ku nos ta mira awe instalá riba e planeta aki. Tòg e Kreador no a bandoná e plan inisial di biba ku su kreashon. Den e liberashon di e yunan di Israel for di Egipto, el a duna òrdu na su sirbidó Moises pa konstruí un tabernakel den e desierto. Bisa e yunan di Israel pa tuma un ofrenda pa mi. For di kada hòmber ku ta duna for di e boluntat di su kurason, boso mester tuma mi ofrenda. I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. Ripará ku e lugá santu aki a nase direktamente di e boluntat di Dios di ta huntu ku ser humano. Añanan despues, a surgi den su sirbidó David e idea di edifiká un tèmpel pa e Altísimo, no un tènt movibel mas, sino un lugá di karakter permanente ku su yu Salomon lo konstruí. Un lugá kende su arkitèkt ta e propio Dios, ku a spesifiká kada detaye di e obra grandioso aki, un biaha mas mustrando su gran deseo di biba ku su pueblo. Na fin di su konstrukshon, su gloria a yena e tèmpel. Awor mi wowo lo ta habrí i mi orea atento na e orashon hasí den e lugá aki, pasobra awor mi a skohe i a konsagrá e kas aki pa mi nòmber por ta ayanan pa semper. Tòg, maske Dios ta serka, e pueblo tabata sigui leu di dje. insistiendo na sirbi nan mes deseonan i kosechando frutanan marga di nan desishonnan. Siglonan a pasa i nos ta dilanti e mesun realidat. Un mundu separá entre esnan ku ta sirbi Dios i esnan ku ta sirbi nan mes i e kaprichonan di e bida aki. Hendenan bashí i sin pas, ku no ta satisfasé nan mes ku nada. I ei ta surgi e diferensha. Awendia, Dios no ke biba huntu ku e ser humano mas, sino den esnan kende nan kurpa, alma i spiritu ta kompletamente entregá na dje i dispuesto pa sirbié. E beyesa visibel na tèmpel di Salomon ku e propio Dios a diseñá ta e mesun ku e ta diseñá den bida di esnan ku ta entregá nan mes 100% na dje riba altar. Esun ku risibí spiritu santu ta pasa na biba un bida diferente, pasobra e ta bira e propio tèmpel di e Dios Kreador riba e tera aki. Tur e kaos ku tabata eksistí promé ta duna lugá na e gloria di Dios ku ta yena su bida kompletamente. Akinan lo bo mira testimonionan bibu di ku si tin un diferensha entre esun ku ta priorisá spiritu santu i esun ku nò. Ta momento di orashon ban papia ku Dios. Señor mi Dios i Tata, i pa medio di fe den nomber di nos Cristo Jesus, esei ta e diferencia mi Dios. No ta tur hende ta e mesun kos. Kada hende tin su manera di pensa. Kada hende ta pensa na su manera, ta aktua na su manera. Pero esnan ku ta sirbi bo tin e mesun pensamentu. E pensamentunan, mi Tata, ta riba e altar. Pasobra pafó di altar nada, pero mi Tata riba e altar tur kos. E Señor a cambiá hopi bidanan, mi Señor, i e Señor a mustrá pa nos tur ku bo palabra i ku testimonionan di hopi hende, mi Tata, ku a yega serka bo ku e bida na suela, sin famia, sin pas, sin salú, sin prosperidat i ku un karáter maligno, mi Tata. I ora nan ta, mi Señor, skucha bo bos, ora nan skucha bo palabra i a obedesé bo i a hasi bo boluntat manera bo a bisa nan, e kambio a yega, mi Señor. Anto, mi Tata, esei nos ta buska den e kampaña aki, i nada, mi Tata, ta separá nos for di altar. Esnan ku ta kere, esnan ku ta, mi Tata, konfia, Fia na bo, esnan sa kiko e altar tin, kiko tin riba e altar. Tin e promesa di Dios, tin e promesa di un bida diferente, mi Señor. P'esei fortalesé bo pueblo, esnan ku ta den e kampaña aki, esnan ku ta kere, esnan ku ta konfia na bo palabra, esnan ku ta pone nan konfiansa, nan bida, nan kurason Riba loke ta pará skirbí, i si tin un promesa nos tei, nos ta bai buska e kumplimentu di e promesa aki. Mi Tata, esnan ku ta skuchá e orashon aki i ku ainda no ta na bo pia ta perdí riba e mundu aki den e visio di alkohòl ku e famia destruí, enkurashá nan, toka den nan kurason pa nan buska bo tambe. Mustra nan ku Señor tambe kier hasi e diferensia den nan bida. Mi Tata, fortalesé e hustunan. Aki mi tin e buki di e hustunan, kada nomber ku ta akinan, kada persona, mi Tata, ku ta su nomber skirbí aki, kòrda di nan, kòrda riba nan, mi Tata, i fortalesé, duna forsa. Enkurashá nan pa nan mi Tata bai te na final ku su obedensia, pasobra loke Señor a primintí, Señor ta kumpli. Asina mi ta entregá e orashon aki den bo man, ku e siguransa di e vitória. Den nòmber di Tata, Yu, Spiritu Santu. Amèn i amèn. God created man to abide within him, but his desires separate him from the altar. God's initial plan. Ku Spiritu Santu awe anochi ta duna bo forsa, esei mi tin sigur. Sea fuerte, pasobra nos mester di forsa pa nos subi riba e altar. Nada ta fásil. Nada ta fásil. Nos bida di esnan ku ta kere na Dios ta un sakrifisio. Pero e sakrifisio ta trese e vitória. E testimonio di e manera ku nos a skucha un hòmber ku tabata kana riba pa riba i pa bou ku arma di kandela den su man. Despues su mes amigunan tabata ke mat'é. Te ku el a konosé kaminda di un bida diferente. El a konosé kaminda di e altar. I e por mustra ku su bida, ku su komportashon, ku su famia, ku su bida finansero, prinsipalmente ku su karáter, ku el a skohe kaminda di e diferensia. I ta riba e altar. P'esei den e kampaña aki, e luna di desèmber, nos ta bai subi riba e altar i ofresé nos bida, sirbi nos Dios ku nos bida i nos sakrifisio. Si bo ainda no ta sakrifiká, no ta partisipá di e kampaña, bin, salí for di bo kas, bin na kasa di Dios. Djadumingu awor nos ta bai subi riba e altar i bo por bisa Dios, Dios, mi ta kla pa hasi bo boluntat di sakrifiká loke bo ta pidi mi. I Dios ta pidi bo bo bida. Dios ta pidi e bida ei pa bo pone riba e altar. Amén. Kaya Industria Pariba, number 32 ta e adres di nos iglesia aki na Boneiru. Bo ta bon bini. Amén. Dios bendishoná boso tur un felis weekend. Dios bendishoná bo djadumingu nos tei pa buska e presensia di Dios na su casa. Feliz anochi. Back to God. The altar is waiting to sanctify who you are. A diario nos esmeramos por hacerlo mejor, ya sea con nuestros familiares, en nuestro trabajo o para nosotros mismos. A nadie le gusta hacer algo mal hecho, ¿verdad? Veamos algunos ejemplos. La construcción de una casa, dependiendo del área y los detalles a realizar, se demora un tiempo aproximado de 7 meses. En cambio, la confección de una camisa formal demora aproximadamente una hora y 40 minutos. La preparación de una deliciosa comida, como por ejemplo este plato tan tradicional, demora aproximadamente una hora, dependiendo de los ingredientes que se van a cocinar. Ahora hablaremos de algo, aunque simple, muy significativo, pues es algo que preparamos para Dios. Se trata de un sobre, que aproximadamente nos llevó 2 minutos hacerlo. A diferencia de los ejemplos anteriores, no se necesita mucho tiempo, pero usted al prepararlo expresará su fe, porque en él usted pondrá su vida por completo, para así presentarla en el altar. Esta vez será distinto, porque al entregarse sin reservas, habrá una diferencia en su vida. La pregunta es, ¿le parece muy difícil dedicar el tiempo, los esfuerzos necesarios y usted mismo hacerlo para Dios? Ora tèmpel di Salomon tabata na Israel pa kasi kuatershen aña, e tabata un prenda di korona na Jerusalèm i e sentro di adorashon na Señor. Kasi mitar di e skrituranan den Tèstamènt Bieu tabata durante tempu ku e tèmpel di Salomon tabata riba pia ainda. E echo di komprondé e nifikashon di su historia i diseño por agregá e referensha di un hende na Todopoderoso. Kiko ta e nifikashon di e tèmpel di Salomon? Salomon a hiba henter e asamblea di Israel na orashon, notando ku e konstrukshon di e tèmpel tabata representá e kumplimentu di e promesa di Dios na David, i dedikando e tèmpel komo lugá di orashon i rekonsiliashon pa e pueblo di Israel. I pa e stranheronan ku ta biba na Israel, tene un enkuentro berdadero ku e Dios di Israel. Kiko e tèmpel di Salomon ta representá? E presensia di Dios den e tèmpel aki ta uni ser humano ku e dibino i pèrmití e ser humano di interaktuá ku Dios pa medio di adorashon. Tambe el a sende e fe den e pueblo di Dios, kreando konsenshi di sumishon, Rèspèt pa loke ta santu i temor di Señor. Awe, e tèmpel di Salomon ta inspirá e mesun propósitonan ku esun anterior, spièrta e fe di e pueblo den e Dios bibu. Na yüli 2010, e obra grandi a kuminsá. Kuater aña despues, na 2014, e idea ei a bira un realidat. Despues di su inaugurashon, miónes di hendenan rònt mundu a wòrdu bon biní. Nan a wòrdu librá di nan aflikshonnan, i nan a siña ku pa medio di fe nos por alkansá resultadonan ekstraordinario. I ta na e lugá aki, kaminda hopi a testifiká e poder di Dios, nos lo tin nos siguiente kampaña di Israel. Aki bo tin e oportunidat di manda bo petishon di orashon na e mesun lugá, pasobra ta pará skirbí. Awor, mi wowo lo ta habrí i mi orea atento na e orashon hasí den e lugá aki. Pastornan i obispunan rònt mundu lo hasi orashon na e lugá aki i determiná e transformashon di bo bida. E kampaña di Israel na e Tèmpel di Salomon, e oportunidat pa bo bira e propio bendishon.